Ren. Apa? Gelap perlu karena Ren. On. Rius pak kenal pun Rius. Naga pun gelar. Ready gue kelama. Kacang kian nak kalung. Sak setang. Dagi minit. Lane hapo gak sih tengen ta. Saya uai perak rawan. Ya kau uai kau kah kau pahep ha. Naga pun kemarin. Hak jenguk kuai pun jenguk suar. Empat orang sendon ya kau first prize. Kata kalung. Hadu arlak tengka kesong pisah. Laban ong gede kebok kenusip kejung u. Baru kejing teri sitom. Lana kejingnya teri minat kejung u. Hai suah bankut kejung kuai. Saya sendon ikut ka kebahe apa. Barak sendon. Ya galak. Lana ke arlak kebalong ke fast price. Tepat ibu dia hadu menekut hadu kano gilo. Kadon kane ikut ka. Baru ubanan ketahannya yu. Unai upraluan ubayo say. Baru barak sendon ya galak. Mentas ngipu jingi suer. Pek ibu dia hadu menekut. Kinsi iru. Ya gue ipat ke upraluan. Kibo yo ya kirdan jungalak nane kibo price kata galong ya kirdan silak silang hadu rateli Dejai Ren apa gelap perlu karena Ren on cikan kau ada song Lai kilo lai sepak nru program warna keran paling kong du saus pak nyebran saus pak nyebran akhirnya saus pak nyebran kebet keren jebat lai kilo lai sepak nru bau lai kilo lai sepak nru bau kebet keren jebat du tang citeng kenta tiba-tiba astang citeng kenta keruat jendan lekenwen ya ke pres jebat du So, tiga kembang. Oh, bawang itu sebuah harus kemas. Tuh, ini aja. So, bukan tiga kembang ini sebuah kenal pun Rio. Kecingkian juga tuh, like to Lifespa and Rio program. Baru kita ngomong kembang, bang. Tunggu semuanya, bang. Wah, renak jolong. Kenapa? Hanya berwat. Hanya berwat. Tuh.
siapa ini gak bisa tapi hun pun tak hun tak bisa pun tak tetapi tapi hun harus tenang kalau pun buat jasa curi siap habis bandiau ini halo saya dengan bapak lakukan kebang Allah sudah sakit gak bisa absah absah dan no absah dengan Nyo baru tiga lembar, nyo sepah berapau. Ketika kita akan lagi lo, si sepah terkendai gerang. Sebetulah. Dua nomor tak akan dengar. Pembuat kita kembalan, baru tiga lembar. Meja yang diulung. Meja yang diulung. Profesional itu, Pak. Nomor ya, pertama dari usaha bangun dari dunia dunia. Nomor tiga sepeda. Bulan tiga lembar, kendai pol, kendai besar. Tiga lembar kendai pol, mengarah kendai besar. Sebelas kemar. Desain apa? Jam dunia. Pertama dengan kendai besar dunia dunia. Kedua sepeda, ni baru lawan. Bulan kendai besar, sam. Bulan tiga lembar, sam span lupa. Samstar itu, tak, musuh lagi tak? Nah, ukram, yang berjaya di Hunda milik sahaja lah nyawi. Hunda beri sebut kata. Bang sekarang kebang kebang real, ukram itu nombor kebar real, kebar real, buat kebang kebang real, itu nombor kebar real. Semua berlalu sekitar kumpul, kumpul apa dah nyalak? Coba dan lo ready berbalik pas kemat nak bergerak. Tradisional ni kan? Maulum kri. Maulum kri. Tapi mana milih besar? Jadi jadi begini ni. Tulis pun kata. Bukan kebang kebang? Nah, hut. Berat kebang. Arsan sal. Arsan sal. Sudah isu. Belum merah. Mau marah, sebelumnya ni besar apa? Bagi ini gimana? Kalau dia, haman lagi tahan kita kah? Yo, jelek. Yo, keran lak mentah ni pun jadi swear. Lain nyiul nyiul, bagi kalah semua keran kalah. Kemudian kita nampak lain sepan nyiul nyiul, bagi keran kalah semua lapan. Tak, Maria, tahun apa ni besar? Tahun dah beri sebut tak? Tujuan kita berkenaan, tujuan kita berkenaan, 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 berkenaan,